Good morning, viewers. Aji phojir la khobor de apni khan sob ke bi swagat kuri ase. Sobse age khobor ahi thaka duli, the Central Bureau of Investigation, CBI khan pra tu former senior manager Punjab National Bank laga Dimapur laga hoile aru Dimapur te thaka ekta private firm etu le bribery laga case te hoile, mane eneka poisa khan ghus lua laga eneka laga case te hoile etu ke tahan pra hoile giraftar kuri lise koina janabole pai ase. Yate Press Information Bureau Kohima khan pra report dia laga hisab te hoile etu arrest tu Dimapur aru Guwahati te hoi kena thakise koina bi khobor pai ase. Etu upor te hoile case ekta tu June 4 laga din te duita accused laga khilaf te hoile kun khan pra tu cash credit limit laga juntu hoile mamla upor te bribery, mane poisa khan lia laga hoile etu khan laga case tu darj hoi kena thakise. CBI khan pra allege kurina koise ki etu homoi te juntu senior manager Punjab National Bank laga thakise, kun laga naam Seminthang Singson thakise. Tai logote pra hoile tai pra tu ekta INR, mane Indian poisa tu hoile 1 lakh rupees tu hoile bank account juntu co-accused Sanjit Chandra Dey koi kena thaka tu juntu hoile MS Century aru etu hoile Enterprises laga juntu Dhobinala Dimapur te ase, etu laga malik Sanjit Chandra Dey logote pra hoile tai pra eneka poisa lui na thakise koina bi khobor pai ase. Etu bribe, mane etu poisa ghus khan lua tu hoile etu tu cash credit limit juntu 20 lakhs ase, etu le private firm laga ekdam financial health bi bishi bia thaka pra hoile tai pra eneka cash credit limit 20 lakhs tu enia kurise koina bi khobor pai ase. Yate CBI khan pra tu hoile tahan laga officials khan pra tu June 6 aru June 7 laga din te yate satta locations khan, kuntu Dimapur te panchta location aru Guwahati te duita location te hoile juntu hoile duita accused manu khan laga bi residential aru office laga bhitor te hoile etu operation tu kurise koina koa ase. Aru etu operation kuri thaka homoi pra hoile tai khan laga hath pra, mane etu duijon laga hath pra tu bishi eneka documents khan tu paise aru articles khan bi bishi paise koina koa ase. Etia documents khan tu hoile incriminating documents khan koina ase, mane etu documents laga through pra hi tahan poisa khan eneka bishi alag manu ke eneka lua laga bi, eneka cheating kura laga nishina documents khan bi bishi paise koina bi khobor pai ase. Etia tak investigation pra reveal kurina thaka hisab te hoile PNB laga officer pra tu total poisa tu 1,69,000 hoile etu hoile tai pra businessman kuntu aman pra naam already mention kurise, tai laga hath pra tu tai luise koina bi khobor pai ase. Kuntu tu hoile etia invoices khan laga hisab pra tu Indian poisa tu 2,06,200 nishina tu hoile etu tu electronic aru electrical items khan pra bi hoile juntu accused businessman logote pra office khan pra paise koina bi koa ase. Aru etu le bank laga manager laga naam pra hi eneka kina laga saman khan etu khan laga naam te thakise koina bi khobor pai ase. Aru etia CBI khan pra etu sob khobor, etu juntu le items khan, documents khan hoile bi etu khan seize kura piche te hoile tahan pra aru bi investigation tu kuri ase koina khobor ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Ja kali laga press statement laga hisab te hoile Assam Police khan pra tu Khatkhati juntu Karbi Anglong ase, Khatkhati Police Station laga jurisdiction bhitor te thaka Gautam Basti koina thaka jaga, juntu le Rengma Basti laga osor te bi ase, tate phine Rengma manu, Naga manu bishi bohe. Etu jaga pra tu le tahan pra ekta operation kuri thaka homoi te kuntu te no drug mission laga bhitor te hoile yate Tata Harrier gari ekta tu etu ahi thaka homoi te hoile tahan pra tu 6192 number tu hoile capsules etu khan tu tahan pra recover kurise koina koa ase. Aru etu le illegal narcotic substance ase koina bi janibole pai thakise. Etu capsules khan tu hoile drug trafficking operation laga bi hissa ase koina bi khobor paise. Etu mamla opor te hoile Khatkhati police khan pra tu juntu hoile Sub Divisional Police Officer Rustam Raj Brahma laga bhitor te etu operation kuri thaka homoi te hoile tai khan pra tu duita individuals khan ke bi giraftar kurise. Aru etu hoile tahan laga gari pra tu 43 boxes khan paise koina bi khobor pai ase. Etu Tata Harrier gari laga registration number tu hoile AS09 J3090 ase koina bi jankari pai ase. Etia jodi aman laga viewers khan olop confuse hoi ase, nohoile bi jodi tahan Rengma bosti koise, to Rengma bosti tu hoile asol tu Nagaland te ase na Assam te ase na koina bi jani thakibo pare. Aru kunba khan tu Khatkhati koise koile Assam te ase koina bi bhabna kuri thakibo. Etu karne hoile viewers khan, Rengmas khan tu hoile aman sob bi jani ase, pura Karbi Anglong te bi alag alag jaga te bi bohi ase Assam te. Etu nimite hoile Gautam Basti hoina thaka area tu, etu tu actually ama laga etu border area te ase, Karbi Anglong aru Dimapur laga juntu border area, ekdam osor osor laga border area phane hi ase koina bi viewers khan ke jankari di ase. Etia juntu hoile koa nishina age te bi mention kurise, duita individuals khan ke toh police khan para dhurise. Etu duijon laga naam khan hoile Turbong Rohang ase koina koa ase, tai toh khali 23 sal laga ase, aru alag ekjon toh Vidya Singh, tai toh hoile 27 sal laga ase koina bi khobor pai ase. Assam police khan para hoile Assam laga state te etia toh drug free state banabole nimite hoile tahan para bishi poila para eneka operation khan kuri kena crores crores laga drugs khan hoile tahan para bust out kuri kena hoile yate tahan para bishi manu khan ke giraftar bi kurise. Aru tahan para hoile etu upor te specially Assam laga Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma para bi koina thaka tu hoile etu tu ekta major concerning issue ase Assam laga bitor te. Aru etu ke tu hoile ketia bi Assam laga youths khan ke nohoile bi bura khan ke, buri khan ke, kun kun thakile bi drug laga te para hoile fight kuribole modot kuribo koina bi Himanta Biswa Sarma juntu hoile Assam laga CM ase, tai para bi koina thakise. Aru etu ke hi tahan para hoile mon di kena Assam police khan para bi nohoile bi Assam laga juntu hoile law enforcing agencies khan para hoile tahan out of the power jai kena tahan para bishi eneka drugs khan dhura laga bi aman para khobor pai kena ase. Aman para hoile social media te alag alag sites te bi aman para dikhibo pare. Ahi thaka din te khali Karbi Anglong ekla nohoi na Assam laga kiman district ase, aman sob bi jane ase North East laga bitor te Assam tu hoile second largest juntu hoile state ekta ase Arunachal Pradesh laga piche te. Aru Assam police khan para bi Assam laga alag alag state te, Dima Hasao hoile bi, nohoile bi Karimganj, Nagaon, Silchar, alag alag jaga te, Bongaigaon, etu phane kiman drugs khan tu hoile tahan para dhuri thaka tu hoile aman para janibo pai ase. Etu karne Assam police khan para bi koa ase, Assam ke tu hoile etia drug free state logote para Assam police khan para kam kuribo koina bi aman para jankari pai thaka tu viewers khan sob ke bi khobor kuri ase. That's it, everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed Sunday ahead.